بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. Sura Baqara, ayat nombor 35. Zeén goto sobokot mazé ayat nombor 34or mazé Hozorot Adom alaihissalamor mutallek kessú hotá soillé. Hozorot Adom alaihissalamore Allah tabaraka wa taala elóm cíkaiyé, duniyair cis bis ólor nam cíkaiyé, zeddúr cíkon, ziín cíkon, Allar hékmot hísafe, Allar elóm hísafe munaseb. Ar Allah Adom alaihissalamore elóm íinor zoriya fóricta ólor uottún dami banaiyé, fóricta ólor zubane e hotár ekerar gorá baiyé dé ki hoilé, Allah, añára Adom alaihissalame ziín zane, íin añára nozaní. Adom alaihissalamottu ze elóm asé, íin añára nozaní. Añáráre ziín cíkaiyós, añáráttu ziínor zorurot asé, éttorán zani de añára. Nizor komzurir ekrar goijjé, ziyánottu Hozorot Adom alaihissalamor damadde mortoba, tobka baijjé. Ekkán asé dé elóm cíka, ar ekkán asé dé íinor emtehán luwa. Ehón elóm cíka, fonná fora, forai baade uggúa áziri luwa. Áziri di fare dé íbar ijjot bara, áziri di no fare dé hítara, áziri di faijjé dé híbattún aró ijjotor mazé hom. Yián añára duniyair mahúlor zoriya yó zani fari dé ekkán hotá. Tóile Hozorot Adom alaihissalamore Allah cíkai baade fóricta ólor muúntu Hozorot Adom alaihissalamottu áziri loiyé, Adom alaihissalame áziri di faijjé, fóricta óle áziri di no fare, ziínor hotá kessú soillé. Ehón fonná cíka, fora, áziri luwa, tin lombórot ziyán ham asé yían óilde emtehán. Ehón muúmikká Adom alaihissalamor emtehánor wokto. Tóile Allah pake emtehánor karwai cúru gorér. Hozorote Adom alaihissalamore Allah pake jonnotor mazé raikké. Te Allah hoódde, "وقلنا يا آدم", ar aññí hoiyí, "Ai Adom, اسكن أنت وزوجك الجنة", tuñí ar tuáñr bou jonnotot mazé táko. Tóile yiántu ze uggúa lofzó uskun hoiyé, tuáñra táko en hoiyé yá. Yiánottú buzá zadde temporary, hoek dinollá táko, tuáñra hámica táko en no hoó. Ziyánottú yó buzá zadde Allar hékmot, Allar elómor mazé age óite yián asé dé ki, Adom alaihissalam jonnotot mazé hámica tái zaigoi no faribó. Jonnotot hámica tákite duniyair mahúlot ai, duniyait muktosor ekkán zindegi dibó. Ze muktosor zindegi emtehánolla buli Allaye insánolla mukorror goijjé. Zeén Allah Kuráne Korimor bout bicí súra ókkolor mazé hotá yíanor toskara goijjé. Zeén súra Tabarakalladi, "الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا." Tuáñrar bútore honnúa cúndor amol goró, yíanoré mafi saibólla, emtehán goríbolla buli tuáñraré háyat adde moot, tuáñralla háyat adde mootoré foida gorá giyé, bana giyé, en hoiyé wá. Te endilla aró bout zagat mazé hoiyé Allah. Insán ólore, manúic ólore emtehánot mazé félaibóu. Ek ek dhoilla hálat loiyóre emtehán loibóu insán ólottún. Toi ferecani mosibot dibóu, moot dibóu, mal homaiyóre ferecan goríbou, biyaram dibóu, neemot diyóre emtehán goríbou, neemot loifélaiyóre emtehán goríbou, aram diyóre emtehán goríbou, aram loifélai biyaraimma banaiyóre emtehán goríbou. Toi boóut dhoilla hálat ókkol loi goríbou. Tóile jonnotot tuáñra táko, tuñí ar tuáñr bou. Anta wa zawjuka, en hoiyé. Táko mani hoddinolla táko, hotá yían buzá giyé kiyólla. Allar Kuran Córifor hotá sáf sáf. Allar hotá feñs sára. Ziyán zeéngorí boyan gorá foré, éngorí boyan goijjé. Hámicálla óito buli, hámicár lofzó uggúa yíot mazé aníto. Tóile ze honó zagat mazé manúice thóore, iñót táko, iñót thóoro, en hoó mani, yían íbar noó. Yían hámicálla noó, yían íbare diya giyé dé noó. Zeén rifuzi raké, añára toó duniyait mazé zedún insán así, foigambor óite loi, bekkún añára rifuzi. Tar dase tuáñra e jonnotot mazé táko hoiyé dé yíanottú e hotágano buzá giyé dé ki, anta en hoiyé, tuñí táko ar tuáñr bou. Hálake muúmmikká zaiyóre ze ayat asé éçe, bou zamai yáni Adom alaihissalam, ma Háwa alaihassalam, dunúizon góle de éndilla cóbdo bebár goijjé, kintu yíantu tuñí ezzon en hoiyé, anta wa zawjukal jannata. Tuñí táko, tuñí ar tuáñr bou jonnotot mazé táko, en hoiyé. Yíanottú e hotágan buzá zadde ki, tákonor etebare bou hoódde íba zamair tabe, yáni zamaiye ziyót raké, tákibar entezam gorá, táka honó zagat. Yían zamaiye zendilla bebostá goríbou, zamair andáre táibou, zamaiye zendilla rakíbou, ziyót rakíbou, éndilla táa foribóu, yían hotá buzá zar. Te hotallá añárar Islamot mazé zamai ólor zimmadari bou ókkolóre raká, górbari diya, tákibar bebostá gorí diya. Hían jonnotottú lóti taalim aiccé. Wa kula minha ragadan haythu shi'tuma. Ar tuáñra dunúzone hoó, wa kula minha, e jonnotottú tuáñra dunúzone hoó, ragadan, itminanor sáñte, cántir sáñte, honó thencen, perecani, ocánti sára hoó. Haythu shi'tuma, ziyántu mone hoó yíantu, ziín mone hoó íin. Toi yíantu e hotá buzá zadde, hánar etebare bou zamai dunúzon eddhoilla ówa noforibóu. Yáni zamaiye ziyán hábaibóu, hámaka bouwe yían háibou. Zamaittú ziyán háito mone hoibóu, bouwóttu yían háito mone hoówa foribóu. Eén zoruri noó. Étalla haythu shi'tuma. Tóile haythu shi'tuma, ziyántu mone hoó yíantu, ziín mone hoó íin hoó. Górot mazé bouwe mas nahá, zamaiye mas há, bouwe gussó há. Tóile zamailla bóli yían óon saá dé ki, añár bouwe ziyán há, ziyán fosón goré yían aññí dilam, aññí hái de yían ká nahár, éen hoiyóre naraz ói nofaribóu. Yían jonnotottú aiccé taalim, baf Adomor yíantu lóti aiccé. Aññí ziyán hái yían ká tui nohós. Ar bouwóttu mojbur ói zamaiye há de íin há foribóu hámaka, éen noó yá. Yíanot Allar ekkán hotá ki hoiyé, uggúa gasór uzu icára goijjé, "Wala taqraba hadihi shajara." E gas ibár dháke uddá nozaiyó, dunúzon nozaiyó. Cúdu Adomoré noó, ma Háware yó hoór. Tuáñra dunúzon gas ibár dháke uddá nozaiyó. Ehón gas íba ki gas? Yían emtehán cúru óddiya, gas íbar dháke nozon. Fonná foóila foráiye, abbar háziri loiye, ar abbar emtehán loibou duwa. Emtehánor cúru jonnotottú lóti. Toi gas ibár dháke dunúzon nozaiyó. Gassúa ki gas? Kuran Córifot mazé zikír gorá nóza, hoóa nóza, boyan gorá nóza, fólona gas bóli hoói. Kintu bas ulamaye keram óle, bas mufassirine keram óle, boóut kisimor gasór nam loó. Yíantu aññí gasór nam zikír gorónnan, gasór nam dóri hoónnanoré munaséb nobuzír, kiyólla Kuran Córifor mazé Allaye munaséb nóbuzé, "hádihis cájarata" en hoiyé, e gas ibáya, ibár dháke nozaibá dé en hoiyé. Te Allattú ki mockil accíl, fólana gas ibá fólana gas, ibá angur gas, ibá kela gas, ibár dháke nozaiyó en hoói nofaittóu né, te Allaye munaséb nóbuzé nam zikír gorónnanoré. Éi hísabe Allah zeilla boyan goijjé endilla tóke na. E gas ibár dháke uddúa dunúzon nozaiyó. Zodi zoódde óile dháke nozonor mani, dháke nozaito maná goijjé dé óile hár hotá boóut duré. Há hoddé yían toói nofaribóu, zeén zenár dháke nozaito hoiyé, "wala taqrabuz zina" en hoiyé. Te yíanor mani zená goríto nofaribóu, ke dháke uddúa nozaito hoiyé dé. Te gas ibár dháke nozaiyó dunúzon, yíanor mani gas ibáttu naháiyo, gas ibá estemal nogoijjó tuáñra. Yían hoiyé dé eriya. "Fatakuna minaz zalimin." Zodi gas ibáttu tuáñra hoódde óile, dháke zoódde óile hát mocbur ówa foribóu, hoódde óito gilé nizoré nize zulúm goijjó dé endilla ói zaibói, tuáñra zalemor bútottu óiba. Toi zaleme zulúm goré dé arekzonoré, kintu tuáñra nizoré nize zulúm goijjó fán ói zaibói, nizor hókkot nize zalem bonibá. Toi muúmikká incálla baki tofsilat ókkol aibóu.